Assalamualaikum, hurmatlı bekendeshler, ardактуу agайын туугандар. Сиздерди Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешин жана жеке өзүмдүн атымдан 30 күндүк орозо айынан кийин келүүчү ыйык айт майрамы менен чын дилимден куттуктаймын. Азыркы мүмкүнчүлүктү айт намаз окуу тартиби үчүн көңүлүңүздөрдү бурабыз. Анда sizlerden soranağız köngül burup bir katar uğu alsa. Allahu Ekber. Allahu Ekber. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Bulardan kılgan kızmatların el üçün özün kabul kılıp dünya ahiretlerin oңдогун бардык жакшылыктарды өзүң насип кылгын. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kийинки Рамазан айга чейин баарыбызды ya Allah ынтымакта, достукта, ден соолукта, ырыскыда, тынчтыкта, аманчылыкта өзүң жеткиргин. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Amin amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aytыңыздар маарек болсын. Onlar teveli oturmasın. Evet, teveli öyle bu. Bir namaz. Al çekiyorsun bu arada.
बिल्डिंग देखा ना अरे कौन है चिड़िया 네, 누가 그러십니까? Allah'ım çoktan varlığı bizde yarattın. Görücü zatsın uğucu, bilücü zatsın. Yaşodu biz jasap hatalık, onu bilbey sezbey yaşadık. Geçirimdüsün geçirgin bizdi, bilip bilbestin günü jasadık. Namazı çok kança taң atkan,
Ömür bolsoň ötüp baratkan, napsibizdi jeňer güç berip, özüň sakta bizdi jaratkan. Perişteler uksun jakşysın, belek kılçı beyiş açkışın, aradamga nasip kıla gör, eki dünönün teň baktısın. Allah'ım bizde sınaysın, iki yol turat, bir yoldan azap, bir yoldan bakıt kolsun at. Aldığına biz bararыбыз çün, ayağı gelse sabarыбыздın, amalga karap azap tozokton Allah'ım жалгыз saqtarыбызsın. Namazı jok kança taң atkan, ömür bolsoň ötüp baratkan, napsibizdi jeňer güç berip, özüň sakta bizdi jaratkan. Perişteler uksun jakşysın, belek kılçı beyiş açkışın, aradamga nasip kıla gör, eki dünönün teň baktısın.